Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv the true church, Ziouv nyei zien jiu-baang oc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc, Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, gorngv taux zien, Ziouv nyei zien jiu-baang oc. Ziouv zien jiu-baang naaic mbuo hoqc taux, zuqc hoqc taux dauh. Weic zuqc hnangv nor mbuo gorngv haaix nyungc naaic, ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jiu-baang, ziex setv jiu-baang, ziex nzangh jiu-baang ih zanc. Hnangv nor naaic mbuo se qiemx zuqc gorngv Ziouv nyei zien jiu-baang oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, weic zuqc oc, maaih ziex nyungc mienh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang nyei. Se gorngv benx jiu-baang nyei, Ziouv nyei jiu-baang nor zuqc ei Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo mangc duqv cing nyei gorngv Ziouv nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor. I yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz, dangh mbuo se mangc muonc deix camv nyei oc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc. Naaiv Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox fai dorh jiu-baang nyei mienh, ninh gorngv taux nqa'haav laai nyei waac ndaangc ninh aav lamh zuqc mingh oc, zuqc mingh daic oc. Ninh nor ninh gorngv mbuox deix goux jiu-baang mienh fai dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, Yie mbuox meih, meih se Bide oc. Yesu mbuox Bide, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Hnangv nor mbuo naaic gaax, naaiv naaic haaix dauh jiu-baang? Norm jiu-baang haaix dauh jiu-baang oc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang, naaiv naaic dongh Yesu liepc nyei jiu-baang oc, nor mbuo mv zeiz dongh jiu-baang dongh Tin-Hungh gorngv ninh nyei jiu-baang nyungc. Weic zuqc jiu-baang naaic sienx Yesu mienh gapv zunv daaih benx yietc guanh nyei mienh oc. Maaih camv gorx, maaih ziex setv ziex nzangh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang, mv baac mv zeiz dongh Ging-Sou gorngv taux nyungc jiu-baang. Hnangv nor ih hnoi mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic hnangv haaix nyungc, maaih haaix nyungc mbiuv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih ganh laengz jienv gorngv meih oix liepc meih jiu-baang. Meih ganh liepc, meih ganh longc meih qaqv ceix. Zaangc Diex, meih longc gong-zoh mbuo douc nyei doz ceix jiez jiu-baang. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih buatc duqv cing, buatc duqv mengh, buatc duqv nqaengc. Gorngv jiu-baang se horpc zuqc hnangv haaix nor, Ziouv jiu-baang naaic se hnangv haaix nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh gapv zunv daaih yiem naaiv Cross Point norm dorngx, norm jiu-baang naaiv, bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax yie mbuo jiu-baang, yie mbuo se Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang fai? Dongh Tin-Hungh liepc yie mbuo nyungc jiu-baang fai? Zaangc Diex, yie mbuo zuqc mangc taux naaic hnangv nor, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv la'guaih maaih guanh mienh gapv zunv daaih zuqc benx jiu-baang, mv zeiz. Jiu-baang oix zuqc ei jienv jiu-baang nyei Ziouv, Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex. Ei jienv meih nyei waac, ei jienv meih nyei eix, yiem naaiv Ging-Sou ziangh caux zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, dorh dongh ih hnoi ninh mbuo haiz nyei, bun yie gorngv nyei, bun yie yaac mv pienx, yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv duqv mengh Ziouv nyei Ging-Sou daaih mbuox taux Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh mbuo duqv haiz yiem ninh mbuo m'normh nyei Singx Lingh haih dorh bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo zaah zanc-zanc, mv daan gorngv zaah, mv baac bun ninh mbuo haih dorh mingh zanc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang, dongh Ziouv liepc nyei jiu-baang nor, hnangv sin nor, yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong zoux, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux, yiem yietc norm sin, mv baac weic ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv jiex yie naaic taux nor, ih jaax hnoi naaic maaih ziex nzangh, ziex setv, ziex nyungc jiu-baang. Mbuo hnangv naaic hiuv duqv gorngv oc, haaix nyungc jiu-baang naaic se Ziouv nyei jiu-baang. Hnangv ih hnoi mbuo hoqc haaix dauh laaic Ziouv nyei zien jiu-baang nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc Ziouv nyei zien jiu-baang. Se gorngv mbuo guinh gormx mbuo nyei laangz oc, mbuo buatc maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Mbuo buatc maaih dorngx maaih mienh gapv zunv nyei oc, mv baac mbuo haih hiuv duqv gorngv naaic Ziouv nyei zien jiu-baang oc. Mbuo haih dingc oc, mbuo haih dingc, mbuo haih hiuv duqv dingc weic zuqc Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv jiu-baang se Ziouv nyei jiu-baang oc. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, duqv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv hmuangx bieqc njang nyei mienh, duqv Yesu ginv daaih nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo oc. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh benx jiu-baang oc, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, duqv jiu-baang nyei qaqv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem Yesu daaih, yiem Matv^tai Sou 16 zaang mbuo buatc taux mengh nyei jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu oc. Bide Sou 2 zaang 6 yiemc mbuo buatc mengh nyei oc, jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Zoux Yesu nyei jiu-baang nyei mienh aeqv, Yesu oix zuqc zoux m'nqorngv oc, mbuo zoux sin. Mbuo mouz laanh mienh aeqv, benx sin nyei yietc nyungc. E^fe^so Sou 1 zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 18 yiemc, 1 zaang 24 yiemc mengh nyei. Jiu-baang naaic hnangv sin nor, njaaux taux mbuo gorngv jiu-baang naaic benx sin, benx zuqc dongh diuc hnyouv aqv. Mbuo se gorngv mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang naaic, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv hnangv yietc norm sin nor. Naaiv 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 24 yiemc gorngv jienv mengh aqv. Jiu-baang naaic hnangv siang-mbuangz nor. Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang naaic hnangv siang-mbuangz nor, weic zuqc hnyouv siang-mbuangz dorh daaih beiv taux cing-nzengc. Se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei jiu-baang naaic, mbuo zuqc hnangv yietc norm sin nor dongh diuc hnyouv, mbuo zuqc hnangv siang-mbuangz nor zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv Tin-Hungh ninh ganh liepc jiu-baang oc, mv zeiz maaih haaix dauh. Weic naaiv yiem mbuo norm dorngx naaiv mbuo mv haih gorngv naaiv naaic haaix dauh mienh nyei jiu-baang oc. Mv maaih dauh mienh daic weic mbuo cuotv liuz Yesu. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo yietc zungv benx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Yesu yaac paaiv gong oc bun mouz laanh sienx Yesu mienh benx yietc norm sin maaih gong. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo hiuv duqv buonv-sin naaic yietc nyungc sin zaangc nyei maaih yietc nyungc gong zoux. Mbuo nyei sin naaic maaih ziex nyungc mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo maaih nyei ga'naaiv oc. Zuov taux mbuo mv longx fai yiem gu'nyuoz sin gu'nyuoz hnyouv oc, mv baac yietc nyungc maaih yietc nyungc gong zoux weic bun norm sin haih wangc siangx. Naaiv Yesu ganh paaiv gong bun mouz laanh jiu-baang mienh. Ging-Sou mengh nyei gorngv jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Naaiv naaic mv zeiz jiu-baang oc. Jiu-baang naaic dongh mbuo mv deix mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, mbuo naaic benx jiu-baang, benx sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang mienh naaic oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux naaic doix sienx Yesu oc. Se daaih gorngv zien, Ziouv nyei zien jiu-baang oc. Se daaih hnangv naaiv gorngv nor, jiu-baang naaic maaih camv nyei oc, mv baac mv zeiz Ziouv nyei zien jiu-baang nyei mienh. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv zien jiu-baang, jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc, jiu-baang nyei mbiuv naaic haaix nyungc, hnangv haaix nor dorh naaiv nyungc jiu-baang, hnangv haaix nor goux naaiv nyungc jiu-baang oc. Naaiv bun taux lengc jeiv dongh goux nyei jiu-baang mienh. Nor ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv deix buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc maaih mouz deic. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Mbuo mv haih goiv gapv zunv daaih, la'guaih gapv zunv daaih mv hiuv duqv maaih haaix nyungc mouz deic nyei. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic zoqc zoqc buo nyungc mouz deic. Corc mbuo zaah Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mv deix buo nyungc mouz deic naaiv, mbuo dorh daaih benx mbuo nyei buonv-deic mouz deic weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Yie oix porv mengh deix mv deix buo joux waac. Zoux haaix nyungc mbuo gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se haih hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh mienh se haih ei Tin-Hungh oc. Yie oix porv mengh deix, Tin-Hungh nyei zien jiu-baang naaic zuqc maaih mouz deic weic hiuv Tin-Hungh naaic benx mouz laanh mienh nyei mouz deic. Hiuv Tin-Hungh naaiv benx dongh wuov domh orn-lorqc yiem maengc. Yiem naaiv baamh gen naaiv domh orn-lorqc naaic yiem mbuo nyei maengc naaic weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic, mbuo nyei mouz deic naaic zuqc hiuv Tin-Hungh. Yiem Janx-Gikc nyei waac hiuv joux waac ginosko naaiv oc. Ginosko naaic maaih eix leiz gorngv hiuv weic duqv seix liuz mueiz, hiuv weic zuqc maaih jiu tong, mv zeiz hiuv taux. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz sienx taux hnangv. Mbuo sienx kaux muangx waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo sienx ei nyungc mienh nyei. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz mbuo mv muangx Tin-Hungh waac naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux. Mv zeiz hiuv taux hnangv, mv baac zuqc hiuv duqv ei jienv zoux. Mv zeiz hiuv duqv hnangv, mv baac zuqc hiuv jiu tong. Naaic hiuv jiu tong, hiuv maaih relationship oc. Mbuo naaiv naaic hiuv duqv jiu tong, buangh jiex nyei, seix jiex nyei. Mbuo baaux nzung gorngv, yie duqv buangh jiex Tin-Hungh yiem yie nyei maengc. Maaih haaix dauh duqv buangh jiex Tin-Hungh oc? Tin-Hungh se doz oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo duqv buangh Tin-Hungh yiem naaic. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv, Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, benx yietc nyungc mouz deic oc. Naaiv hiuv taux, mv zeiz hiuv taux, hiuv maaih relationship, hiuv maaih jiu tong, hiuv duqv. Baulo ninh gorngv, nyei maengc nyei mouz deic naaic, yie oix hiuv duqv Giduc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv taux nyei, mbuo mv hiuv duqv. Hnangv ih zanc nor, yie hiuv duqv taux Meiv Guoqv hungh nyei, mv baac yie mv hiuv duqv ninh, weic zuqc yie mv buatc jiex ninh. Yie mv caux ninh yiem jiex norm biauv. Yie mv caux ninh gorngv jiex waac. Yie hiuv duqv taux ninh nyei juoqc setv, hiuv duqv taux ninh fiem-fingx, hiuv duqv taux ninh zoux nyei gong, mv baac yie mv hiuv duqv ninh yietc aax. Weic zuqc yie mv duqv nanv jiex ninh buoz, yie mv duqv doqc jiex ninh, mv duqv caux ninh gorngv jiex waac, mv duqv maaih jiu tong, mv hnoi-hnoi caux ninh gorngv waac nyei mienh. Ninh nyei auv hiuv duqv ninh oc, mv baac yie hiuv duqv taux ninh hnangv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih mienh hiuv duqv taux Yesu nyei. Haiz mienh gorngv taux Yesu nyei oc, Yietc norm buoqc zaangc maaih nzunc haiz mienh gorngv taux Yesu nyei, meih hiuv duqv taux Yesu nyei. Mv baac meih ganh nyei maengc meih mv hiuv duqv Yesu weic zuqc meih mv maaih caux ninh jiu tong zanc-zanc hnoi-hnoi, meih mv ziangh yiem ninh nza'hmien orqc. Weic naaiv hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh naaic benx domh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh naaiv maaih buo nyungc orqc, mbuo maaih domh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc orqc, hnamv Tin-Hungh. Naaiv se benx domh lingc yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Tin-Hungh naaic benx domh lingc orqc. Hiuv duqv Tin-Hungh liuz, sienx liuz Tin-Hungh orqc, nor mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh orqc, liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gengh maaih orn-lorqc jiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv da'yietv jiex nyungc orqc, hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc orqc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx domh lingc. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei, mbuo yaac caux ninh maaih jiu tong nyei, mbuo zuqc hnamv ninh. Mouz laanh jiu-baang mienh orqc, mouz deic naaic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo hoqc hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh orqc, mbuo jangx duqv Yesu ganh gorngv, ninh gorngv oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Maaih eix leiz orqc, ninh gorngv mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei za'eix, mv deix zungv naaiv yietc zungv mbuo nyei ziangh maengc orqc, mbuo nyei being. Haaix nyungc baac dongh mbuo maaih nyei naaic, mbuo hnamv nzengc Tin-Hungh. Naaiv yie gorngv nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv, hnamv naaic fongv taux mbuo. Ko^lin^to jiu-baang naaic mv maaih hnamv. Se gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc orqv nyei sic, ziex nyungc waaic sic, ziex nyungc mv dongh dingc hnyouv. Weic naaiv orqc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang, Baulo se fiev mingh hatc ninh mbuo, njaaux taux ninh mbuo hnamv nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mbuo gorngv hnamv naaic hnangv nor, hnamv naaic hnangv nor. Naaiv jienv jiex bun mbuo, mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv jiu-baang nor, mv maaih haaix nyungc dongh yie gorngv nyei fai jiu-baang hatc nyei fai hnangv nor zoux nyei orqc, bun mienh haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic mv maaih haaix nyungc hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz haih hatc duqv mienh nyei hnyouv njiec. Cuotv liuz mienh nyei hnyouv duqv Tin-Hungh nyei waac goiv yienc ninh mbuo daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, ninh mbuo se haih mbuoqc Tin-Hungh, haih muangx Tin-Hungh nyei waac, haih hnamv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic mbuo hnamv. Naaiv se domh lingc, jienv jiex nyei diuh lingc. Mbuo jangx duqv mienh naaic gaax Yesu, maaih lingc camv gorngv yiem naaiv Ging-Sou, haaix diuh lingc jienv jiex orqc? Yesu nzutv zunv daaih gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc meih nyei qaqv orqc, hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac Nzamc Leiz-Latc Sou fih hnangv, yiem siang-ngaengc waac fih hnangv nyei. Yesu gorngv, meih mbuo hnamv yie ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo hnangv naaiv longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnamv naaic biux mengh yiem ei. Mbuo ei mv ei hnangv nor, hnangv i hmuangv nor, yie gorngv nyei waac meih ei fai mbuo laanh ei laanh nyei fai orqc, biux mengh da'hnamv aqv. Meih gorngv ndongc haaix camv mbuox meih auv, gorngv ndongc haaix camv mbuox meih nqox baac meih hnamv nyei maiv hnamv nyei, zoux doix-dekc taux meih gorngv nyei orqc, zoux doix-dekc daaih horpc nyei sic naaic meih mv zeiz orqc. Fih hnangv nyei orqc, meih haih gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh nyei orqc, meih zoux doix-dekc Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mv zeiz hnamv. Hnamv naaic biux mengh yiem ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. So jiu-baang orqc, Ziouv nyei zien jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Mouz deic se hiuv Tin-Hungh. Naaiv benx domh orn-lorqc. Hiuv liuz Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc. Dongh nyungc mienh ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaiv benx domh lingc yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei domh lingc, longc nzengc ninh mbuo hnyouv, longc nzengc ninh mbuo za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei mienh nor, ninh mbuo gengh ei jienv Ziouv zoux. Ei jienv Ziouv zoux da'faam nyungc orqc, Ging-Sou heuc domh paaiv. Domh paaiv orqc, domh paaiv naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv jiu-baang mienh hiuv liuz Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc. Maiv daan ei Tin-Hungh nyei domh paaiv orqc, benx zunh kuv fienx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa yiemc domh paaiv, janx nyei waac heuc the Great Commission orqc. Mv deix biaa yiemc domh paaiv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh Tin-Hungh paaiv mbuo daaih mingh zunh kuv fienx nyei mienh. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang, Maako Sou, mbuo buatc taux Lugaa Sou, mbuo buatc Yo^han Sou, Gong-Zoh Sou 1 zaang, 8 yiemc, 9 yiemc, mbuo buatc taux mengh nyei ninh gorngv taux domh paaiv bun mbuo mangc taux naaiv yietc zungv naaiv mbuox mbuo gorngv taux orqc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, mv daan gorngv muangx Tin-Hungh waac mv baac domh paaiv naaic, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux nzauv orqc, laapc jienv bun baamh gen huv jienv mingh orqc, mbuo zuqc laapc jienv bun ninh mv huv jiex ndaangc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux dang orqc, baamh gen ninh hmuangx jienv mingh, mbuo zoux dang, mv gunv gorngv dang ndongc haaix faix baac maiv mengh maiv hmuangx ziouc naaic dang ziux jienv njang nyei. Ging-Sou heuc mbuo benx dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx. Naaiv ei Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, naaiv benx domh orn-lorqc. Hnamv Tin-Hungh mienh benx domh lingc, ei Tin-Hungh mienh benx domh paaiv yiem mbuo nyei waac naaic hnangv nor, the Great Commission yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv nyei zien jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo zanc-zanc horpc zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv mouz laanh mienh mouz deic benx jiu-baang nyei mouz deic. Weic zuqc naaiv mbuo mouz laanh mienh oc, naaic benx mbuo nyei mouz deic. Nor mbuo gapv zunv daaih benx jiu-baang, benx jiu-baang nyei mouz deic fih hnangv nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Ziouv nyei zien jiu-baang oix zuqc maaih mbiuv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc se Ziouv nyei zien jiu-baang, haaix nyungc guai la'guaih mienh gapv zunv daaih benx guanh mienh hnangv oc. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic horpc zuqc hnangv haaix nor? Mbuo naaic gaax, se gorngv mbuo gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh naaic, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor nyei. Ih jaax naaic maaih ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangh mienh gorngv ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo guai gapv zunv daaih ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang aqv oc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc baac mv zeiz dongh Ziouv nyei zien jiu-baang nyungc. Zien Ziouv nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ziouv ganh laengz jienv liepc ninh ganh jiu-baang. Ziouv ei jienv ninh ganh nyei eix, za'eix oc, bun qaqv ninh liepc nyei jiu-baang. Ninh nyei za'eix naaic biux mengh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic, meih mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei zien jiu-baang naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv Ziouv nyei zien jiu-baang da'yietv oc, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix benx dongh Ziouv nyei zien jiu-baang oc, mbuo zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac oix zuqc zoux hatc maaz gunv sienx Yesu mienh nyei maengc, gunv mbuo nyei jiu-baang. Hnangv nor nor, Ging-Sou gorngv zuqc, mbuo gorngv zuqc. Ging-Sou gorngv dorngc, mbuo gorngv dorngc. Mbuo naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex Ging-Sou waac. Ging-Sou waac zuqc benx, janx nyei waac gorngv oix zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei jiu-baang oc, yiem mbuo jiu-baang nyei mienh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei jiu-baang. Naaiv naaic gengh jienv gorngv da'yietv nyungc naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zien leiz naaic oix zuqc dorh, oix zuqc goux, oix zuqc gunv sienx Yesu mienh nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic benx zien leiz oc. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei jiu-baang. Ging-Sou waac hnangv nor. Liuz Tin-Hungh nyei waac zien leiz naaic oix zuqc dorh mbuo, dorh mbuo ganh buonv deix maengc, dorh mbuo jiu-baang nyei mienh nyei maengc, goux mbuo nyei maengc, goux mbuo jiu-baang nyei mienh nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo jiu-baang mienh nyei maengc. Mbuo naaic yietc zungv gapv zunv daaih benx jiu-baang oc. Nor yiem mbuo nyei buonv deix maengc jiez gorn hnangv nor. Naaiv yiem 1 Ko^lin^to Sou 2 zaang 16 yiemc ninh gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac ninh mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Mbuo maaih nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei juoqc setv, maaih Tin-Hungh fiem-fingx nyei fai oc? Maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Zien leiz naaic bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, jiu-baang, zien Ziouv jiu-baang naaic bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux zien leiz naaic orn mbuo nyei hnyouv, kuinx mbuo, donv mbuo oc. Naaiv camv nyei yiem mbuo jiu-baang naaiv, se gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh liuz, Tin-Hungh nyei waac naaic mv kuinx mbuo, Tin-Hungh waac mv donv mbuo, Tin-Hungh waac mv nuqv taux mbuo. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor. I maengx nzuqc laic naaic mbuo buatc lorqc, zorqv daaih mbaih jienv naaiv nor, mbuo yangh jienv gu'nguaaic mbu'ndongx mingh nor, mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, mv dungx mingh pien, mangc zaqc mingh nor, mv maaih nzuqc gaatv zuqc mbuo. Mbuo jiu-baang mienh hnangv nor, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, nzunc nzunc mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaic, mbuo haiz Tin-Hungh waac kuinx taux mbuo, nunz taux mbuo, orn taux mbuo nyei hnyouv, weic zuqc nzuqc naaic mv gaatv zuqc mbuo oc. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo mingh zaaix fai mingh mbiaauc fai mbuo caaiv pien mingh nor, wuov nzunc hnoi nor Tin-Hungh nyei waac naaic gaatv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo haih gaatv zuqc mbuo nor, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh pien, mingh zaaix fai mingh mbiaauc pien mi'aqv, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc hnangv nor, zien Ziouv nyei jiu-baang naaic zuqc hnangv nor, maaih Tin-Hungh waac hnangv nor. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor, nzunc nzunc mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo haiz Tin-Hungh waac orn taux mbuo, fongv taux mbuo, nunz taux mbuo, bun mbuo maaih qaqv, orn taux mbuo, kuinx taux mbuo nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mingh pien Tin-Hungh nor, mbuo haih nzunc nzunc mbuo horpc zuqc daaih taux naaiv naaic, haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, hnangv die hnamv mbuo, mborqv njaaux mbuo nor. Yie ganh nyei maengc yaac hnangv nor, se gorngv haaix zanc yie zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh hnangv naaic, yie doqc Tin-Hungh waac doix jienv yie hoqc doqc hnoi nor, buangh zuqc dongh nyiemc Ging-Sou aqv. Mv zeiz gorngv, ov, naaic doix jienv naaic zuqc naaic, doix jienv nyiemc Ging-Sou fai maaih dauh mienh gorngv taux nyiemc Ging-Sou daaih mbuox taux yie hnangv nor. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Ziouv nyei jiu-baang naaic zuqc longc zien leiz oc, ei Ziouv nyei buoqc zaangc, maaih hnyouv ei jienv zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, Ging-Sou nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zuqc maaih hnyouv buoqc zaangc. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou mv baac mbuo mv maaih hnyouv, mbuo yaac mv haih buoqc zaangc. Maaih hnyouv nyei mv baac mv hiuv duqv Ging-Sou naaic mbuo mv haih buoqc zaangc. Naaiv i nyungc naaic zuqc hnangv nor, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc longc hnyouv ei jienv zien leiz buoqc zaangc. Diex hnoi yie fiev diuh nzung oc, hnangv nor gorngv, longc hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Mengh nyei hnangv nor, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Mbuo naaic mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx oc. Weic naaiv mbuo mv haih benx dongh Ziouv nyei zien jiu-baang, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei haaix nyungc. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx wuov dauh Yesu naaic hnangv nor sienx nor oc, mbuo mv hiuv duqv Yesu naaic hnangv haaix nor nor, mbuo mv haih sienx. Ninh mbuo mv sienx dongh zuqc dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Weic zuqc naaiv maaih deix mienh ninh mbuo sienx dongh mienh douc nyei waac. Sienx Yesu naaic daaih hnangv nor hnangv, wuov dauh douc dorngc nor, wuov dauh douc dorngc mi'aqv, mv baac ninh mv sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv zien leiz, ei jienv zien leiz buoqc zaangc, yaac zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei. Mv hiuv duqv naaic mv haih sienx, oix zuqc hiuv duqv se daaih sienx oc. Hiuv cingx haih sienx wuonv, mv hiuv naaic mv haih sienx wuonv. Maaih mbungh mbienv haih tuix bouc naaic weic zuqc ninh mbuo mv haih hiuv duqv dongh zien wuov dauh Yesu. Naaiv gengh jienv gorngv Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc maaih cong-mengh haih samx weic maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc zorqv jiu-baang naaic mbuo mingh taux ndaauv gapv zunv mienh fai oc, mbuo haih samx duqv cuotv nyei oc. O, naaic jaav leiz jauv, naaic zien leiz nyei. M'deix mienh naaic ninh mbuo sienx jaav nyei jauv, m'deix mienh ninh mbuo sienx ei Ging-Sou nyei. Zorqv meih mbuo mv haih samx duqv naaic cuotv oc, weic zuqc mbuo mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv daaih bun mbuo haih samx duqv cuotv. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic oix zuqc maaih cong-mengh weic maaih Singx Lingh yiem hnyouv haih samx duqv cuotv mv deix, haih mangc duqv cuotv oc, mv sic naaic tong taux Ziouv nyei waac nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, mv gunv haaix nyungc sic fai mienh gorngv daaih haaix nyungc fai oc, yie haaix ndau fai meih buangh zuqc mienh aeqv, meih haih mangc buatc mienh gorngv nyei zoux nyei sic oc, meih mangc tong dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih mangc tong naaic liuz nor, mbuo hiuv duqv zien Ziouv jiu-baang mienh aeqv, maaih nyungc samx nyei oc, maaih discernment, Janx nyei waac gorngv oc. Naaic haih hnangv nor nyei, haih mangc duqv cuotv sic tong Ziouv nyei waac, haih samx nyei mienh oc, ninh mbuo haih simv nqoi, weic zuqc ninh mbuo haih samx naaic, ninh mbuo se haih simv nqoi waaic nyei sic, jaav nyei jauv, jaav nyei jiu-baang oc. Mv zeiz nor mbuo buatc mienh daaih zorpc nzoih nzengc. Zien jaav mv hiuv duqv mbuo zorpc nzengc oc. Mbuo buatc taux wuov ndau mienh zoux doic naaic mv hiuv duqv jaav nyei, mv hiuv duqv mienh gorngv zien naaic mv hiuv duqv gorngv jaav yaac mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo mv haih samx duqv cuotv. Mbuo maaih Singx Lingh zoux gong naaic mbuo haih samx duqv cuotv mv deix oc, mienh gorngv zien fai mv zien naaic. Ziouv nyei zien jiu-baang oc, yie gorngv taux Ziouv nyei zien jiu-baang nyei mbiuv naaic hnangv nor. Ziouv nyei zien jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Naaiv hnangv nor, maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv zuotc Ziouv nyei nyungc, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv nyei za'eix, maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv zunh kuv fienx, mbuox dingx laaih nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic Ziouv zien jiu-baang. Maaih camv nyei oc, mbuo naaiv zien mbiuv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih mv deix sic nor, mbuo mangc gaax mbuo gengh benx dongh Ziouv nyei zien jiu-baang nyei fai, fai mbuo ganh gapv zunv doic daaih benx yietc guanh mienh hnangv. Maaih camv nyei hnangv nor, ganh gapv zunv doic benx guanh mienh. Meih mv duqv gorngv taux yie zoux nyei, yie mv duqv gorngv taux meih zoux, meih mv buatc nyei, yie mv buatc meih. Meih zoux haaix nyungc sueih bieqc meih ganh gapv zunv daaih benx guanh mienh. Naaic mv zeiz Ziouv nyei zien jiu-baang. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic maaih mbiuv nyei oc, mbiuv naaic mengh nyei. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic dongh ziepc zuoqv nyei jiu-baang, zoux dongh Zaangc Diex a'hneiv nyei, ziouc ninh mbuo ziangh nyei ninh mbuo maengc naaic doix-dekc taux baamh gen nyei jauv oc. Naaic hnangv nor nyei, Baulo ninh gorngv hnangv naaic, se gorngv maaih haaix nyungc zorv yie, meih ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh nyei jiu-baang, Yesu jiu-baang hnangv nor. Oix zuqc hnangv haaix nor yiem jiu-baang zoux zien leiz nyei ndiouh caux gorn-ndoqv. Naaiv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zorqv mbuo zoux Tin-Hungh nyei zien jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux oc. Mbuo zoux jiu-baang nyei mienh, Ziouv jiu-baang mienh naaic, mbuo zoux zien leiz nyei ndiouh. Mbuo caux zien leiz gorn-ndoqv. Maaih leiz gorngv ih zanc mbuo lungh ndiev mienh naaiv maiv haaix nyungc zien leiz, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv hiuv duqv haaix nyungc zien leiz. Ninh mbuo naaic haaix dauh zoux ei ga'mienh m'zing buatc horpc zoux aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, zorqv mbuo zoux zien jiu-baang mienh naaic, mbuo zoux ndiouh bun ninh mbuo wuonv nyei. Naaiv hnangv mbuo buatc mbuo maaih nzangv nor, mbuo maaih nzangv nyei mienh nor, mbuo bungx nor ga'hieqv njiec ga'ndiev ndoqv mingh, bun norm ga'naaiv ndoh jienv mbuo. Mv gunv gorngv wuom-laangc ga'hlen naaic torh mbuo nyei nzangv mingh mingh daaih daaih nyei, mv baac maaih norm hieqv yiem jienv ga'ndiev ndoqv kuangx jienv ga'ndiev oc, bun mbuo mv mingh ndaaih haaix go. Mbuo naaic oix zuqc hnangv nor zoux wuonv nyei bun ninh mbuo mienh mangc gorngv zuqc fai dorngc, ninh mbuo mangc gaax sienx Yesu mienh zoux. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, mbuo zoux ndiouh zoux gorn-ndoqv benx wuonv nyei ndiouh naaic, sorng mbuo gomv biauv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv gunv ga'nyiec naaic daatv huv deix fai waaic deix fai oc, mv baac ndiouh wuonv ndaaic biauv mv mbaang oc. Mbuo buatc taux naaic mv gunv domh nziaaux domh mbiungc buonc daaih mv baac hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuo oc, zien sienx Ziouv nyei mienh oc, Ziouv nyei zien jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux ndiouh caux zoux zien leiz nyei gorn-ndoqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien oc. Ninh mbuo zoux naaic haaix nyungc baac ninh mbuo ei jienv ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux, m'zing buatc hnyouv hanc buoz ziouc zoux aqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic daaih ei jienv mienv nduov ninh mbuo zoux doic jiex doic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ei zien leiz. Naaiv Ziouv nyei zien jiu-baang naaic hnangv nor. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic zaangc Ziouv, caux zaangc, zien jiu-baang nyei mienh naaic, zaangc Ziouv nyei mienh naaic, caux zaangc mienv fai zaangc zienh nyei mienh naaic maiv haih goiv dangh. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo ziex lorqc, mbuo nyei mauv naaic mbuo oix bun mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux juangc nor ngongh cie tor fai ngongh cie gaax nor, naaic gengh mv zeiz jauv yaac aax. Mbuo buatc taux hnangv zien caux jaav naaic mv haih da'goih. Njang caux hmuangx naaic mv haih da'goih. Gaam caux im naaic mv haih da'goih oc. Naaiv zanc-zanc doix-dekc hnangv. zien Ziouv nyei jiu-baang mienh aah, mv haih caux guei baamh gen nyei mienh zoux doic. Se gorngv mbuo caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac daaih zoux doic da'hnangv yietc mouh setv nor, bun cing gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ei Ging-Sou njaaux nyei waac hnangv nor bun mbuo, weic zuqc mbuo mv haih hnangv nor. Zeiz lorqc, mbuo haih caux ninh mbuo mbuox lorz qangx mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv nyei, mbuo zuqc longc qangx, zuqc lorz qangx mbuox ninh mbuo nyei. Mv baac mbuo mv haih caux ninh mbuo zoux fih hnangv dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv haih oc, weic zuqc mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo yiem hmuangx nyei mienh naaic, mbuo mv haih caux ninh mbuo yietc jauv zoux. Njang naaic mv haih caux hmuangx naaic zoux fih hnangv. Weic zuqc caux baamh gen zoux doic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv duqv nqaengc gorx yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, zien zoux Ziouv nyei jiu-baang mienh naaic mv haih caux baamh gen nyei mienh zoux nyungc ga'naaiv oc, da'goih fai gorngv zoux doic hnangv nor gorngv, weic zuqc caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win-wangv. Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc. Maaih deix mienh gorngv, hnangv nor gorngv naaic mbuo sienx Yesu mienh mv horpc zuqc caux mv sienx Yesu mienh. Yie mv zeiz gorngv naaic oc. Caux ninh mbuo zoux doic naaic mv zeiz gorngv, o, oix lorz qangx daaih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh. Corc mbuo mv caux ninh mbuo zoux doic, mbuo hnangv nor lorz qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv oc. Mbuo zuqc maaih mouz deic mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv mv sienx Tin-Hungh mienh nyei. Mv baac naaiv caux ninh mbuo zoux doic, zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Meih mangc Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc mbuo buatc oc. Jiez gorn muangx ninh mbuo nyei waac. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo muangx ninh mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo caux ninh mbuo juangc jienv jauv yangh. Da'faam nyungc mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv ndau dieh oc, caux ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Haiz ninh mbuo gorngv nyei mv zuqc mbuo yaac muangx ninh mbuo, ninh mbuo zoux nyei mv zuqc mbuo yaac caux ninh mbuo zoux. Liuz dangh mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv ndau juangc jienv zoux aqv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor yaac mv dungx caux naaic zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor, weic zuqc gorngv mbuo caux baamh gen zoux doic. Baamh gen naaiv mv daan gorngv world system hnangv, mv baac dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Zien kuv fienx naaic doix-dekc taux baamh gen oc. Baamh mienh naaic ninh mbuo nzorng zien leiz. Naaiv naaic hnangv nor, zien kuv fienx naaic doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Baamh mienh naaic ninh mbuo nzorng taux zien leiz. Se gorngv zaangc zienh nyei mienh ceng meih mbuo nor, mbuo hiuv duqv, mbuo gengh oix zuqc buangh zuqc kouv naanc nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Se gorngv oc, zaangc zienh nyei mienh, se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ceng zuqc mbuo oc, mbuo muangx taux naaiv, Lugaa Sou 6 zaang 26 yiemc gorngv, meih mbuo duqv zuangx mienh ceng meih mbuo longx nyei ziangh hoc, meih mbuo zuqc kouv aqv. Ceng meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix fih hnangv nyei ceng douc jaav waac mienh. Ninh gorngv, zien douc kuv fienx nyei mienh aeqv, zuqc zaangc zienh nyei mienh nzorng. Mv baac douc jaav nyei waac mienh yiem loz-ngaengc waac duqv mienh ceng. Naaiv Ging-Sou yiem Lugaa Sou ninh gorngv 6 zaang 26 yiemc oc, se gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, goiv ceng mbuo. Gorngv dauh mienh naaiv ninh gorngv nyei waac naaic hnangv nor, mbuo buatc nyungc mienh camv nyei, mbuo buatc taux zien douc kuv fienx nyei mienh naaic zuqc mienh nzorng. Mv baac mbuo buatc zaangc zienh mienh duqv mienh ceng. Ih jaax naaic mbuo buatc mv ganh nyungc yietc dangh. Ndaam mengh sienx Yesu mienh, longc Yesu nyei mbuox weic ganh duqv longx nyei mienh, njaaux jaav leiz nduov mienh wuov deix oc, duqv mienh ceng. Mbuo buatc haaix dauh baac dongh njaaux deix zien leiz, gan jienv jaav leiz nyei mienh oc, duqv mienh ceng. Mienh ceng daaih dongh nyungc mienh. Mienh zoux zuiz mv baac ninh mv gorngv taux naaic bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv baac zoux zuiz mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic mienh a'hneiv ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Daaux nzuonx daaih gorngv mbuox ninh mbuo wuov deix oc, ninh mbuo nzorng. Longc Tin-Hungh nyei mbuox weic dongh ganh duqv longx deix oc, njaaux jaav leiz deix, mbuo buatc oc, zuiz-mienh doix-doix nzorng zien leiz, douc zien leiz nyei mienh. Mv baac oc, ninh mbuo a'hneiv dongh oc, mbuo buatc douc jaav leiz nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei oc, zien jiu-baang oc, zaangc Ziouv jiu-baang naaic, mbuo mv haih da'goih hnangv nor. Mv haih yietc dauh mienh yangh i maengx nyei, mbuo mv haih yangh oc. Mbuo sienx Yesu fai mv sienx, mbuo mv haih gan jienv i bung jauv mingh oc. Naaiv bun mbuo mangc taux cing nyei, Ziouv nyei zien jiu-baang naaic douc kuv fienx nyei jiu-baang. Baulo gorngv, maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh nyei, meih mbuo, mv haih hnangv yie mbuo zunh bun mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun meih mbuo zuqc zioux aqv. Zuqc zioux nyei eix leiz se gorngv zuqc yietc liuz dingc zuiz fai ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv haaix dauh zunh jaav nyei kuv fienx oc, wuov dauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Nyiemc Ging-Sou naaic hnangv gorngv, Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 18 yiemc, weic naaiv oc, zien sienx Yesu mienh oc, mv maaih haaix dauh haih gaamv duqv zunh jaav leiz. Zien nyei, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou nzengc nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv baac baac zunh jaav leiz, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou maaih nyei. Mv baac gengh zien zien sienx Yesu nyei mienh oc, mv maaih haaix dauh gaamv duqv oc, weic zuqc ninh Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, haaix dauh zunh jaav leiz mv zeiz dongh zien kuv fienx wuov oc, zunh nduov mienh wuov deix oc, m'deix mienh zuqc ndortv deic nyuoqc oc, zuqc zioux. Mbuo mienh waac gorngv zuqc zioux fai gorngv Janx nyei waac gorngv zuqc dingc zuiz, zuqc yietc liuz dingc zuiz oc, ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, naaiv yiem Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 8 yiemc, mv baac mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, zien sienx Yesu mienh oc, mv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mietc naaic se zuqc dingc zuiz oc. Mbuo buatc taux zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Sienx kaux Yesu mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv bun mbuo mangc taux se gorngv mv gunv haaix dauh oc, ninh mbuo douc kuv fienx, zunh kuv fienx nyei mienh, ninh gorngv bun wuov dauh zuqc ndortv deic nyuoqc, bun wuov dauh zuqc zioux, naaiv gengh hniev gorx oc. Weic naaiv se gorngv camv nyei Ging-Sou naaic, yie mv bieqc hnyouv Ging-Sou yie gorngv dorngc nor maaih nyei. Mv baac yiem nyei maengc naaic yie mv maaih jiex gorngv yie hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz yie maiv doic gorngv mbuox mbuo. Fai gorngv yie hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz yie pienx fai pien Ging-Sou weic zuqc yie gamh nziex mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc zioux, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Naaiv naaic gengh benx duqv hiev jiex nyei dingc, hiev jiex nyei gorngv aqv, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ziouv nyei zien jiu-baang naaic gengh zuqc zunh kuv fienx. So mbuo jiu-baang naaic mbuo zungv maiv doic gorngv zien leiz mbuox mienh oc. Zoux gorngv douc doz mienh maiv doic gorngv Tin-Hungh waac mbuox mienh, weic zuqc gamh nziex jienv mienh oc. Mv gamh nziex ndortv deic nyuoqc, mv zeiz zien jiu-baang nyei mienh. Da'faam nyungc oc, dorh taux lengc jeiv nyei gorngv dorh zien jiu-baang nyei mienh. Naaiv lengc jeiv bun taux mbuo maaih qangx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac zoux Tin-Hungh nyei biauv, ei Tin-Hungh ceix bun nyei en. Yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc, liepc jiex, liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc. Dorh jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, douc doz mienh, zoux haengh douh nyei mienh, ninh mbuo yietc zungv buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Yesu se zoux gorn-ndoqv. Mbuo buatc taux mbuo naaic, mbuo horngh gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong. Sovereignty of God, Janx nyei waac gorngv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh human responsibility, bun buonc mbuo haih zoux, haih zoux weic mbuo, Tin-Hungh ganh njoux mienh, mv baac bun mbuo maaih qangx zunh kuv fienx. Mbuo naaic mv haih njoux haaix dauh mienh. Kungx Tin-Hungh ganh haih njoux hnangv. Mbuo naaic mv haih ken mienh hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh haih ken hnangv. Kungx Singx Lingh ganh haih zoux hnangv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx porv mengh Ging-Sou mbuox mienh hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Dorh Ziouv nyei zien jiu-baang nyei mienh nyei gong naaic mv zeiz maaih mengh hoc nyei gong. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux dorh jiu-baang mienh nyei gong naaic mv zeiz maaih mengh hoc nyei gong, fai oix longc mengh dauh mienh horpc zuqc zoux nyei gong. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Baulo longc ziex nyungc fangx gorngv taux gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh naaic benx bou benx nouh nyei mienh. Yie hiuv duqv lorqc, ih jaax hnoi maaih camv mienh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh. Mv gunv mienh haaix nor heuc duqv nyei. Mv baac ei Ging-Sou naaic camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh, zoux Tin-Hungh gong mienh benx bou benx nouh nyei mienh, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yie zorqv camv yiemc Ging-Sou daaih porv mengh bun mbuo mangc zutv zunv gorngv oc. Yiem naaiv ninh gorngv zoux Giduc nyei bou nyei mienh benx njaaux mienh nyei mienh. Yiem wuov Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'2 yiemc, yietc zungv Ging-Sou yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang. Benx zoux baeng nyei mienh oc, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'3 yiemc. Benx ndouv saaix nyei mienh, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc. Benx zoux ndeic nyei mienh, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'6 yiemc. Benx zoux gong nyei mienh, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 15 yiemc. Benx jaa-dorngx nyei mienh, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 21 taux 22. Benx bou nyei mienh, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 24 yiemc. Baulo longc yietc zaang Ging-Sou porv mengh taux gorngv dorh jiu-baang nyei mienh, mv deix zungv naaiv benx kouv nyei mienh, benx bou nyei mienh. Mv deix yietc zungv waac-fangx naaiv, dorh jiex gorngv njiec, mv gunv gorngv ninh gorngv taux gorngv benx njaaux nyei mienh, fai benx baeng, fai benx ndouv saaix mienh, fai benx bou nyei mienh, zoux ndeic nyei mienh, benx gong nyei mienh, benx jaa-dorngx mienh, benx bou mienh. Mv deix zungv fangx naaiv gorngv taux Yesu, mbuo buatc zoux Yesu nyei mienh oc, nyungc-nyungc fangx naaic gorngv taux gorngv zuqc kouv, zuqc diev, zuqc hoic, zuqc suonc hnyouv, zuqc gorngv taux ziex nyungc oc, naaiv mv zeiz mienh taaih nyei gong nyei. Mv deix zungv gong daaih beiv taux gorngv dorh jiu-baang mienh gong naaic mv zeiz maaih nyungc benx taaih nyei gong. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc zoux Ziouv nyei bou nyei mienh naaic mv zeiz zoux weic bun baamh mienh haih taaih fai ceng. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo buatc oc, a'jang yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv baamh mienh ceng mbuo nor oc, mbuo zuqc nzauh aqv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc kouv aqv, weic zuqc baamh mienh ceng taux douc jaav leiz nyei mienh. Mv baac naaiv ninh gorngv taux gorngv weic zuqc zoux Ziouv nyei bou nyei mienh mv zeiz zoux weic baamh mienh taaih fai ceng, mv zeiz zoux weic, mbuo mv zeiz zoux Ziouv nyei gong weic mienh ginv daaih fai weic guai fai weic gorngv weic hmuangv doic oix mbuo zoux fai weic butv zoih fai gorngv weic maaih mengh hoc fai oc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oc, mbuo buatc taux ih jaax hnoi se daaih gorngv mv maaih dauh camv nyei mv oix mingh hoqc taux Tin-Hungh gong jauv zoux. Weic zuqc mv deix gong naaiv dongh hnangv naaiv oc, Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv daanh taux kauv hoqc nyei jauv oc, fai gorngv daanh taux taaih dongh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Yie mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic, bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc longc duqv horpc zien doz nyei mienh, benx zien jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, ninh mbuo mauv hnangv nor. Dorh Ziouv nyei zien jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc zoux oc sic bun oc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv zoux sic naaic mv zeiz bun mienh mangc hnangv. Mv baac oix zuqc zoux sic yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Weic naaiv njaaux mbuo jiu-baang, se gorngv mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc yiem Ziouv nza'hmien oc, mv gunv gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Maaih camv nyei mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo ei dongh mienh mangc nyei. Mienh mangc nor mbuo hnangv nor, mienh mv mangc nor mbuo mv hnangv nor mi'aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic, mbuo ziangh benx domh mienh nyei mienh, maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix taaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Yo^han gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mouz laanh nyei mienh aah, ninh oix zuqc hlo jienv faaux, yie zuqc faix jienv njiec. Yie liemh ninh nyei heh zungv mv puix duqv ndoh. Yo^han Sou 3 zaang 30 yiemc, mbuo zuqc dongh benx nyungc mienh oc. Maaih camv mienh mbuo laaic gorngv dorh jiu-baang mienh aqv, naaic benx dongh wuov yietc nyungc longx nyei, yietc nyungc benx mengh dauh nyei sic, mv zeiz oc. Naaiv benx dongh wuov nyiemc ganh zoux faix, dongh gorngv mbuo zieqv duqv gorngv yie zuqc faix jienv njiec, Ziouv zuqc hlo jienv faaux yiem nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv benx mouz laanh mienh mouz deic oc. Mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix zuqc hlo jienv faaux yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh zuqc faix jienv njiec. Dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mbuo zuqc zoux camv jienv mingh, dongh yie oix zoux nyei zuqc zoux doqc jienv njiec. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo naaic liemh zungv puix duqv ndoh heh hlaang nyei mienh, tengx Ziouv nyei mienh oc, baac Tin-Hungh en. Yesu gorngv, Yie goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Yesu ninh gorngv, mbuo nyei Ziouv ninh gorngv ninh siev ninh nyei maengc weic ninh nyei mienh. Yo^han Sou oc, mbuo buatc 10 zaang 11 yiemc, dauh dauh douc doz mienh fai dorh jiu-baang nyei mienh se hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh. Bide kuinx ninh mbuo oc, yiem 1 Bide Sou 5 zaang 2 yiemc, jangx mbuo mv maengx mbuo, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun mbuo goux nyei wuov guanh mienh, hnangv goux yungh nyei mienh goux ninh mbuo ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux wuov nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc longc hnyouv a'hneiv zoux. Naaiv njaaux taux dorh jiu-baang mienh oc. Lengc jeiv gorngv goux oc, ninh gorngv da'yietv mbuo zuqc buangv hnyouv nyei dorh, weic zuqc Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh daic weic mbuo, Tin-Hungh bun qangx dorh jiu-baang mienh goux mbuo, mv zeiz gunv mv baac goux mbuo. Oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Da'nyeic nyungc ninh gorngv mv zeiz zoux weic mienh aapv mbuo. Mv maaih haaix dauh zoux, mv maaih fungc zoux yie zoux, m'deix mv zeiz oc. Yaac mv zeiz gorngv weic mienh ginv mbuo, O, yie mbuo muoz-doic camv nyei yiem mv norm jiu-baang ginv meih daaih zoux duqv mi'aqv, mv maaih haaix dauh ndongc meih, meih zoux. Naaic yaac mv zeiz Tin-Hungh heuc meih zoux nyei sic hnangv nor. Da'yietv mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Mbuo mv zeiz zoux weic mienh aapv mbuo jienv zoux oc. Mv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Mbuo buatc oc, camv gorx baamh gen zunc nyaanh nyei jauv. Gorngv heuc zoux jiu-baang nor oc, mbuo mangc taux dieh norm deic-bung oc, mienh gorngv ninh mbuo mv haih dorh jiu-baang weic zuqc mv maaih mienh maaih nyaanh cingv ninh mbuo bun ninh mbuo zoux, weic zuqc ninh mbuo duqv nyaanh. Yie gorngv mbuox mbuo, yie hiuv nyei dorh jiu-baang mienh dongh zien dongh ninh mbuo dorh Ziouv nyei jiu-baang nyei mienh oc. Zien dorh Ziouv jiu-baang nyei mienh aeqv, ninh mbuo gengh hnangv nor nyei, ninh mv zeiz weic douh duqv nyaanh. Dongh yie mbuo mingh wuic dauh Janx oc, yie mbuo mingh wuic dauh naaic ninh gengh dorh duqv 50 hnyangx norm jiu-baang aqv. Ninh mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo a'hneiv gorx hnamv gorx ninh, ninh mbuo fongc horc bun ninh, mv baac bun ninh daaih yiem jienv gauh gaux longc weic bun ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac maaih ziex dauh jaav jiu-baang oc, yiem mbuo laangz maaih, yiem dieh norm dorngx maaih, ninh mbuo dorh jiu-baang mienh benx butv-zoih mienh. Benx jiex dauh yiem dieh norm deic-bung yaac maaih oc, dorh jiu-baang mienh maaih ndau gauh jangv jiex, maaih ndeic gauh jangv jiex, maaih lingh gauh jangv jiex wuov deix. Meih haaix nor gorngv mbuox jiu-baang mienh gorngv heuc duqv mauv baamh gen jauv? Naaiv mbuo buatc cing nyei, ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux naaiv jienv gorngv bun mbuo, ninh gorngv oix zuqc longc hnyouv a'hneiv nyei zoux. A'jang ninh gorngv nzunc mi'aqv, oix zuqc zoux a'hneiv nyei zoux, mv baac ninh gorngv oix zuqc longc hnyouv a'hneiv zoux. Janx nyei waac gorngv oc, Janx nyei waac mv joux waac naaiv pastor dongh mv joux waac oc. Pastor naaic maaih eix leiz gorngv goux yungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo mienh mbuo gorngv fin-saeng nor, mv baac Janx nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaic gorngv goux yungh nyei mienh, pastor. Maaih eix leiz gorngv se hnangv goux yungh nyei mienh, douc doz nyei mienh, dorh daaih beiv taux gorngv hnangv goux yungh nyei mienh, hnangv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux nor, yie kuinx mbuo goux longx Tin-Hungh, hnangv mbuo goux guanh mienh oc, hnangv goux yungh nyei mienh goux nor, dorh daaih beiv taux goux yungh mienh. Goux yungh mienh naaic aiv jiex nyei gong. Aiv jiex nyei gong mv baac benx longx nyei gong yietc nyungc. Douc doz mienh dorh daaih beiv taux hnangv goux yungh nyei mienh se horpc zuqc benx waac-fangx mbuo. Ninh mbuo zoux nyei gong aav lamh fih hnangv nyei. Goux yungh nyei mienh naaic dorh yungh, uix yungh, goux yungh, orn yungh, njaaux yungh, tengx yungh, ninh dangv jienv mv bun ninh mbuo mingh ndortv mbaengx, mv bun ninh mbuo bieqc njimv-lomc, mv bun hieh juv daaih ngaatc ninh mbuo. Naaiv deix gong oc, bun taux dorh jiu-baang mienh, goux yungh nyei mienh se mv zeiz maaih mengh hoc nyei gong. Fiem-fingx, fingx-fingx mienh gorngv taux goux saeng-kuv nyei gong naaic mv benx nyei gong oc. Hnangv yiem dieh norm deic-bung oc, hnangv Janx-Zei deic-bung nor, ninh gorngv, Ih hnoi meih zoux haaix nyungc? Yie mingh mangc ngongh. Mingh mangc ngongh, ninh mbuo laaic duqv naaic aiv haic gong. Yie gorngv, O, mangc ngongh naaic yaauc gorqv, mv zuqc mingh wetv ndau ga'yaauc. Nor mangc ngongh mv baac zuqc tiux naaiv tiux wuov zunc ngongh nyei. Yie gorngv, Yie nor yie laengz mangc ngongh, wetv ndau nor yie zungv mv oix zoux, jun yie zungv mv oix zoux oc. Mingh gaeqv ga'naaiv zoux mangc ngongh naaic, mbuo zueiz jienv ndau mangc jienv ngongh mingh, mbuo haeqv deix duqv mi'aqv, zungv hungh heic nyei. Mv baac naaic mv zeiz gorngv hungh heic nyei gong, mv baac ninh funx naaic benx aiv nyei gong. Haaix dauh mv haih zoux haaix nyungc gong, ninh zunc mingh mangc saeng-kuv mi'aqv. Haih zoux gong wuov deix nor, zoux yietc guanh juangc jienv zoux, meih ganh aeqv, mingh wuov lomc mangc saeng-kuv naaic benx aiv nyei gong. Mv baac fingx-fingx mienh gorngv goux saeng-kuv nyei gong naaic benx aiv nyei gong, mv baac Yesu gorngv ganh nyungc nyei. Zien jiu-baang naaic hnangv nor, Yesu gorngv, Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Weic naaiv dorh jiu-baang mienh nor heuc bou-bieiv oc. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac ninh mbuo zoux bieiv dorh, bou-bieiv nyei mienh. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, naaiv naaic Lugaa Sou 22 zaang 26 yiemc oc. Maaih yietc nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux maaih yietc nyungc dongh goux ba'gi yungh caux dorh jiu-baang nyei mienh mv fih hnangv naaic hnangv nor. Goux ba'gi yungh nyei mienh naaic mv qiemx zuqc hiuv duqv haaix nyungc. Meih mv zuqc hiuv duqv haaix nyungc. Meih mangc longc m'zing mangc saeng-kuv duqv mi'aqv. Meih mv qiemx zuqc hiuv duqv haaix nyungc. Goux yungh mienh naaic mv qiemx zuqc hiuv duqv haaix nyungc, mv qiemx zuqc kauv hoqc nyei jauv, mv aqc yaac mbuo mv aqc nyei gong. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo njaaux juv daaih tengx jienv ninh mbuo mangc saeng-kuv oc, mangc ninh mbuo ba'gi yungh, ninh mbuo heuc qiex, ninh mbuo juv oc, tiux mingh zunc ninh mbuo ba'gi yungh daaih weih gormx nzengc. So goux ba'gi yungh naaic mv zeiz aqc nyei gong hnangv nor, mv baac dorh fai goux jiu-baang naaic mv zeiz hungh hec. Aqc nyei gong oc, mv zeiz dauh dauh mienh haih zoux weic zuqc puix duqv zoux oc, taux bouc nyei gong, weic zuqc mienh zoqc nyei horpc zuqc zoux. Zoux duqv mingh, zoux duqv taux bouc nyei gong naaic zoqc nyei. Weic zuqc naaiv naaic mv zeiz hungh hec nyei gong. Tengx Giduc goux jiu-baang nyei mienh qiemx zuqc goux jiu-baang nyei en. Mv daan hnangv oc, weic maaih camv nyungc gong. Mv daan hnangv oc, jangx oc, Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv naaiv naaic bun mbuo mangc taux, gorngv taux zoux gong naaiv benx njaaux nyei mienh, benx baeng, benx ndouv saaix nyei mienh, benx wuov zoux ndeic mienh, benx gong-mienh, benx wuov jaa-dorngx, benx bou nor, mv deix zungv fangx nor bun mbuo mangc taux kouv nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux mv zeiz hungh hec nyei jauv oc. Mv zeiz gorngv hnangv goux ba'gi yungh nor zueiz jienv sueih bieqc ba'gi yungh ziangh hnoi mingh nyanc duqv mi'aqv. Naaiv hnangv nor maaih camv nyei, yiem mbuo deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung oc, camv nyei ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic Janx oc, ninh mbuo dorh jiu-baang naaic 5 hnyangx hnangv, ninh mbuo dorh mbuo naaic hnangv. Weic zuqc ninh maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv daaih zuqc naaic ninh mbuo haih zoux mv mingh. Yiem mbuo naaiv laangz mbuo buatc yaac yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo buatc yiem jienv naaiv, yiem jienv mbuo mienh yiem jienv naaiv ninh mbuo tiuv duqv ziex dauh aqv. Weic zuqc maaih ziex nyungc nyei. Dieh nyungc naaiv gauh hungh hec daaih, mingh zoux gong nzuonx daaih, zoux liuz gong guangc jienv gong yiem wuov naah, nzuonx mbuo biauv daaih mv maaih haaix dauh guen caux mbuo, mv maaih haaix dauh nyauv zuqc mbuo, mv maaih haaix nyungc zuqc, mv zuqc nzauh taux gong haaix nor baac, mienh haaix nor baac mv zeiz oc. Mv baac goux jiu-baang mienh nzauh taux jiu-baang lingh wuonh. Buatc mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh leih go Tin-Hungh yaac cau fiem taux. Buatc mienh oc, mbuo buangh zuqc nyei hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou zoux nor mv ei yaac cau fiem taux. Nduqc nyungc dongh mingh zoux gong nyei mienh nor, se gorngv mbuo mv ei jienv gong-ziouv, gong-ziouv haih zorqv mbuo cuotv, mbuo gamh nziex daaih mbuo ei. Mv baac yiem jiu-baang naaic nduqc nyungc haih zoux naaic njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux Tin-Hungh waac, bun Tin-Hungh waac haih nuqv taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh waac, haih ei Tin-Hungh waac nor, mbuo se ei Tin-Hungh waac zoux. Mv zeiz nor yiem mbuo nyei ganh buonv-deic maengc mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac, mbuo haih hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, liuz mbuo se haih hnamv. Zorqv mbuo mv hiuv duqv, mv hnamv maiv ei naaic, mbuo gengh mv haih ziangh yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv jienv gorngv mv daan gorngv dorh jiu-baang fai douc doz nyei mienh se hnangv goux yungh nyei mienh, goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv oc. Ninh mbuo se hnangv biauv zaangc nyei mienh, gorngv hnangv zoux biauv nyei mienh. Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux, meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, meih mbuo yaac zoux Tin-Hungh nyei biauv. Baulo gorngv taux gorngv jiu-baang mienh hnangv lingh-ndeic, liangx-ndeic nor, hnangv biauv nor. Yie mv zoux jiex ndeic aac, yie buatc mienh zoux hnangv, buatc mienh aav lamh zuangx mbiauh oix zuqc laih ninh mbuo lingh, bungx wuom bieqc daaih, laih ziangx lingh, ciouv ziangx nie, zuangx jienv mbiauh nyim, mbiauh nyim hlo daaih, baeng mbiauh nyim daaih cepv njiec liuz, cepv njiec liuz bungx jienv wuom, nqa'haav mbiauh yangh daaih mingh gaatv liuz, gaatv daaih mingh mborqv daaih liuz, pui nqaai daaih liuz, daaih mborqc daaih benx hmeiv daaih nyanc. Mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo daaih mingh maaiz yietc mbuoqc hmeiv nyanc mi'aqv. Goux naaic ndeic gengh mv zeiz hungh hec oc. Naaiv yaac fih hnangv zoux biauv yie mv zoux jiex. Mv baac yie buatc mienh zoux biauv mienh naaic, ninh mbuo ei jienv waac nyei fangx oc. Maaih dauh mienh waac fangx daaih bun hungh jaa mangc liuz, norm biauv waac ei duqv zoux duqv nyei, zoux duqv nyei naaic mv haih mbaang mv haih waaic, ei jienv norm fangx. Haaix dauh zoux biauv mienh ei jienv norm fangx. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac nyei fangx oc, Ging-Sou. Ei jienv naaic hnangv nor ceix mbuo nyei biauv oc. Sorng mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou ceix oc, m'daaih mv haih wuonv. Zoux ndeic baac mbuo mv ei jienv oc, mv ei jienv daaih yietc mbuo setv zoux. Mv ei jienv ninh cun-ciou zuangx, mbuo haih zuangx duqv oc. Weic naaiv ninh gorngv dorh jiu-baang doqc Tin-Hungh waac mienh oix zuqc hiuv duqv deix sic, hiuv duqv deix jauv oc. Maaih cong-mengh nyei gomv biauv zaangc oix zuqc hiuv duqv oix zuqc hnangv nor ei jienv ninh yietc mouh setv, ei jienv Ging-Sou gomv, ei jienv Ging-Sou ceix. Nduqc nyungc yie hiuv duqv zoux naaic, hiuv duqv gorngv njaaux jiu-baang mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv caux Tin-Hungh jiu tong hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo buonv-zeic hnamv Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo maengc, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac zoux haaix nyungc baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh nyei waac naaic zanc-zanc yungz mbuo nyei lingh wuonh. Corc mv zeiz hnangv nor nor, mv haih hnangv nor nor, mv maaih nyungc jaa-sic. Mbuo oix zoux guanh yaac maiv mienh haih ei, oix maaih lingc yaac maiv ei, oix zoux haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc haih yuoqc duqv mienh cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc maaih nyungc baamh gen naaic maaih yuoqc nyei ga'naaiv gauh longx jiex haih yuoqc daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mv haih maaih haaix nyungc yuoqc duqv sienx cuotv liuz zien leiz baeng meih mbuo nzuonx daaih. Baulo ninh dorh douc doz nyei mienh daaih beiv taux gomv biauv zaangc caux goux ba'gi yungh mienh caux gomv biauv mienh caux ceix ziex nyungc nyei mienh, zoux bou zoux gong nyei mienh, goux biauv mienh, goux ba'gi yungh mienh zoux ziex nyungc. Naaiv bun cing gorngv mbuo dorh jiu-baang nyei gong naaic gengh mv zeiz hungh hec. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh oc, dongh yie zoux nyei gong, dongh yie njaaux nyei, yie gorngv nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo doqc Yaagorpc Sou ninh gorngv, mv zeiz dauh dauh mienh oix zuqc zoux fin-saeng, weic zuqc ninh mbuo njaaux mienh oix zuqc dingc gauh hniev. Corc yie sienx dorngc hoic zuqc yie ganh oc, mv baac yie njaaux dorngc hoic zuqc mbuo yietc zungv nzengc. Jiu-baang qiemx zuqc dorh nyei mienh dongh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac ceix dorh jiu-baang nyei mienh. Jiu-baang mv daan qiemx zuqc naaiv nyungc mienh. Cuotv liuz maaih naaiv nyungc mienh dorh jiu-baang, jiu-baang maiv haih benx dongh Ziouv nyei zien jiu-baang, benx wangc siangx nyei jiu-baang, yiem jiu-baang oc. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mienh laanh naaic mv zeiz mangc taux wangc siangx nyei jauv. Wangc siangx nyei mienh naaic mv gunv maaih maaih 10 dauh, maaih 100 dauh, maaih maaih 1000 dauh oc. Se gorngv maaih maaih 1000 dauh jiu-baang mienh mv wangc siangx, mv baac maaih 10 dauh wangc siangx. Mbuo buatc haaix nyungc haih zoux duqv mingh boux yiem Tin-Hungh gong naaic? Yesu oc, maaih 12 dauh sai-gorx gong-zoh oc, maaih dauh maaic Yesu. Nqa'haav ninh mbuo, Baulo bieqc daaih tengx zoux, ninh mbuo ginv dauh daaih oc, mv baac Baulo daaih caux jienv ninh mbuo zoux gong. Mbuo buatc oc, mv deix gong-zoh yienc lungh ndiev. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo yienc nzengc yiem deic-bung, yienc nzengc yiem lungh ndiev nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv ninh mbuo. Mbuo buatc se gorngv yiem mbuo nyei laangz naaiv mbuo maaih 10 buonc mienh, ziepc zuoqv nyei gengh ei jienv Ging-Sou, sienx Ziouv dauh Ging-Sou oc, ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh mbuo ziangh naaic, mbuo zoux duqv dang, zoux duqv nzauv gorx. Mbuo maaih yietc buonc mienh yiem mbuo nyei laangz naaic gan longx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zoux duqv dang, zoux duqv nzauv gorx yiem mbuo naaic, weic zuqc mbuo zoux zien leiz nyei ndiouh. Zien leiz nyei biauv oc, yiem naaic bun mbuo mangc taux i bung i louc maaih mbiouh mingh mbiouh daaih yiem hiuv duqv zien leiz aqv. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, mv baac mbuo zoux zien leiz bun ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux. Zien nyei Ziouv nyei jiu-baang naaic se Giduc nyei sin oc. Zien Ziouv jiu-baang naaic Giduc nyei sin. Sin zoux nyei gong naaic mv fih hnangv. Yietc nyungc maaih nyungc gong hnangv mbuo jiu-baang nor, mv baac nyungc-nyungc sin zaangc oix zuqc zoux weic ceix yietc norm sin benx wangc siangx bun Ziouv Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Sienx Yesu nyei mienh se benx jiu-baang mienh. Sienx Yesu mienh benx jiu-baang nyei mienh. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc, yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc ninh gorngv, Giduc se zoux sin nyei m'nqorngv, zoux jiu-baang nyei bieiv oc. Mbuo mouz laanh mienh aeqv, mbuo zoux ninh bou, zoux ninh naamh nyouz. Mbuo laanh laanh oc benx sin nyei yietc nyungc. Dorh sin daaih beiv taux jiu-baang oc, mbuo laanh laanh mienh se benx yietc nyungc sin nyei, yiem Yesu Giduc nyei norm sin oc. Mbuo buatc taux beiv taux naaic hnangv nor. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih norm dorngx yiem mbuo sin aeqv, maaih norm dorngx mun, yietc zungv mun nzengc. Maaih norm dorngx duqv longx, yietc zungv a'hneiv. Maaih norm dorngx mun nor, ziangh sin tengx jienv. Mbuo nyei sin naaiv gengh mbuoqc horngh gorngv meih paaix haaix norm dorngx fai oc, meih haaix dorngx cuotv nziaamv nor, meih nyei nziaamv mingh taux haaix nor tengx dingh. Mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv mbuo nyei sin naaic mv maaih gorngv, meih norm mbu'ndongx mun baac yie mv gunv taux lorqc, sueih binc meih. Ziangh sin tengx jienv mbuo nyei sin zungv hiuv duqv hnangv nor automatic. Mbuo haih mengh baeqc taux mbuo nyei sin zoux nyei gong, mbuo haih mengh baeqc taux jiu-baang zoux nyei gong oc, horpc zuqc mengh baeqc taux Ziouv nyei jiu-baang sienx Yesu nyei mienh hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Jiu-baang se duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem hmuangx bieqc njang. Jiu-baang duqv Yesu longc nziaamv maaiz nzuonx daaih nyei mienh. Jiu-baang oc duqv zuoqc nzuonx daaih mienh, duqv sienx Yesu nyei mienh oc, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Yesu nyei mienh. Naaiv jiu-baang hnangv nor oc. Mbuo benx dongh nyungc jiu-baang nyei fai? Yie oix naaic gaax, mbuo oix naaic gaax mbuo ganh, mbuo benx Ziouv nyei zien jiu-baang nyei fai? Mbuo benx Ziouv nyei zien jiu-baang nyei fai? Naaiv hnangv nor, mbuo maaih qaqv yiem Ziouv daaih nyei fai? Mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu nyei fai? Mbuo ei jienv Ziouv paaiv nyei gong, Yesu paaiv nyei gong zoux nyei fai? Mbuo buoqc zaangc longc hnyouv ei jienv zien leiz buoqc zaangc nyei fai? Mbuo zoux dongh Yesu a'hneiv nyei fai? Mbuo maaih hnyouv zoux cing-nzengc nyei fai? Mv deix ndongc yietc zungv mbiuv bun mbuo mangc taux Ziouv nyei zien jiu-baang yiem naaiv oc. Mbuo mouz laanh mienh benx jiu-baang. Duqv benx Tin-Hungh nyei zien jiu-baang oc, hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, hiuv duqv zien jiu-baang nyei mbiuv, dorh jiu-baang mienh zuqc hnangv nor dorh. Ih jaax maaih ziex nyungc ziex setv ziex nzangh mienh gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang. Zien Ziouv nyei jiu-baang hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangx? Ging-Sou mengh nyei oc, zoux Ziouv nyei jiu-baang nyei mbiuv se buatc duqv cing nyei yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo buatc cing nyei oc, siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou. Siec norm yiem jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou naaic bun mbuo mangc taux doix-doix mienh nzangh-nzangh setv-setv oc, doix-doix mienh maaih mv deix ziex nzangh, ziex setv, ziex nyungc jiu-baang. Maaih deix bun jaav leiz bieqc daaih, maaih deix bun orqv nyei sic, maaih deix la'gaengv nyei yiem, maaih deix mv gan longx Tin-Hungh. Yesu corc mv zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc siouc kouv nyei jiu-baang oc, duqv Ziouv a'hneiv nyei jiu-baang. Zien leiz oc, mbuo buatc naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc se gorngv oc, mbuo zoux zien Ziouv nyei jiu-baang, oix zuqc juangc jienv oc, maaih buonc zoux sin nyei gong. Maiv zeiz gorngv oc, oix mingh benx buonc, mv baac mbuo oix zuqc maaih buonc zoux gong. Zien Ziouv jiu-baang naaic benx norm sin oc, jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax, yie gengh benx zien jiu-baang, benx norm sin. Naaiv hnamv taux naaiv nor gengh jienv nyei, mbuo camv gorngv zinh ndaangc mbuo gorngv, mbuo mv gunv nyei haaix ndau baac mbuo maaih guanh mienh la'guaih gapv jienv hnangv, mbuo mv maaih mouz deic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbiuv naaic haaix nyungc. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv dorh naaic zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo oc, zien Ziouv jiu-baang maaih mouz deic. Mouz deic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Mbuo mienh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mienh hnamv Tin-Hungh, mbuo mienh ei Tin-Hungh, kuv fienx naaic hnangv nor, domh paaiv naaic hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh benx maaih domh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Tin-Hungh benx domh lingc yiem mbuo nyei maengc. Ei Tin-Hungh benx domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mouz laanh mienh Tin-Hungh paaiv mbuo hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh oc, zien jiu-baang naaic maaih mbiuv nyei. A'jang deix ziex nyungc mbiuv yie saauv daaih bun mbuo muangx wuov. Mangc gaax mbuo maaih nyungc mbiuv yiem jiu-baang, mv maaih nor mbuo zaah longx deix. Mbuo gengh jienv gorngv mbuo, mbuo mv zeiz gorngv gapv zunv daaih. Mbuo benx Tin-Hungh nyei zien jiu-baang nyei fai? Weic zuqc maaih ziex nyungc jaav nyei jiu-baang oc, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo deic-bung, yiem lungh ndiev. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Naaiv jienv gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, zien Ziouv jiu-baang fai mv zeiz zien Ziouv jiu-baang. Ziouv nyei waac zoux cih cunx ndorqc bun mbuo hiuv duqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev zinh ndaangc zaangc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mv baac Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc dorh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, meih mv daan ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, mv baac meih ken yie mbuo daaih taux yiem yietc norm ndau-touv, longx jiex nyei ndau-touv, bun yie mbuo zuangx njiec naaiv nyim longx nyei dorngx. Ziouv, meih fioux nzengc ndau bun yie mbuo haih zaux nzengc la'bieiv hnangv meih mbuox I^saa^yaa nor, yie mbuo horpc zuqc ziangh biouv gitv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun yie mbuo benx dongh zien Ziouv nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Maaih zien Ziouv nyei jiu-baang nyei mbiuv, benx zien, maaih zien leiz nyei ndiouh. Mv gunv ga'hlen nyei weih gormx yie mbuo pioux mingh pioux daaih, mv baac yie mbuo haih wuonv nyei yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, haih ziangh ei jienv Ziouv waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv zuqc cai taux gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo haaix nor ziangh haaix nor zoux, biux mengh taux gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.